Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Кушпэ Маринэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъэгум и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Хьэбэз районым и жылагъуэхэм ухуэныгъэхэр щрагъэкӏуэкӏ, нэхъыщхьэу гулъытэ зыхуащӏыр маршынэ гъуэгухэращ. Жьакуэ къуажэм щыщу Хэку зауэшхуэм хэтахэм я фэеплъыр щӏэуэ яухуэжыр. Ягъэлъэгъуа проект бжыгъэм я нэхъыфӏыр къыхахащ. Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм щӏэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ артистхэу Къэбэрдокъуэ Муратрэ Бэрбэч Асчэррэ я концерт Черкесск щызэхэтащ. Накъыгъэ мазэм Хьэбэз районым еблэгъауэ щытащ Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид икӏи абдеж унафэ бжыгъэ къыщихьат. Абы ящыщщ гъуэгухэр гъэтэрэзыныр, Хьэбэз къуажэ курыт еджапӏэм пэшышхуэ къыпыщӏыхьыныр, нэгъуэщӏхэри. Хэгъэгум и ӏэтащхьэм и унафэхэмрэ Хьэбэз район администрацэм игъэзащӏэ нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэхэмрэ теухуауэ девгъэплъ. Хьэбэз районым и гъуэгухэр кумблъэмбу зэрыщытыр, абы хуабжьу елэжьын зэрыхуейр зэманыфӏ хъуауэ къыщокӏуэкӏ. Иужьрей илъэсхэм районым и къэрал ӏуэхузехьэхэр мащӏэ-мащӏэурэ мы ӏуэхур зэрагъэзэщӏэным иужь итхэщ. Зэманкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ ирагъэжьауэ мы махуэхэм Хьэбэз къуажэ хэлъэдапӏэм и деж автомобиль гъуэгур яухуэр. Глава республикэ къакӏуэ еплъри, гъуэгум и сурэтым унафэ ищӏа, дыкъигъэгугъа администрацэри цӏыхухэри мы илъэсым Хьэбэз кӏуэцӏыр зэрыщыту гъуэгур тхуихъуэжыну. Гъуэгур бгъуэ дощӏ, цӏыхухэр щызекӏуэкӏэ хьэлъэ, тротуарыр ӏейщи, хэдгъэхьауэ ари тщӏыну. Гъэмахуэр икӏыху, Алыхьым жиӏэмэ, дыухыну ахэр. Абы пэмыщӏыжауэ, освещениехэр жьы хъуа куэд щӏауэ фӏэлъщи, куэди ешх ахъшэуи, нэхъ гъащӏэм иджыпсту нэхъ современну теухуауэ тхузэрихъуэкӏыну ахэр псори. Иджыпсту ӏуэхугъуэм хэтщ, документхэр зэхудохьэс, июним икухэм, Алыхьым жиӏэмэ, лэжьэн щӏэддзэну Хьэбэз кӏуэцӏ дей. Хутэ Заур зэрыжиӏэмкӏэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэм хуабжьу и гуапэ хъуащ Хьэбэз курыт еджапӏэр екӏуу зэрызэгъэпэщар. Ауэ сабийхэм я егъэджэныгъэр нэхъри нэхъ тынш хъун папщӏэ унафэ гуэрхэри къихьащ. Актовый зал яӏэкъыми, я актовый зал зэпахуэкӏи спортзал ящӏауэ щыта япэм зэи. Иджы абым главари дыкӏуэри псори зэгъусэу и гъусахэри деплъри игу ирихьакъым. Актовый зал школышхуэ имыӏэу, школыр школ инщ, миным нэс сабийуэ йоджэ. Унафэ къытхуищӏа, и гъусахэми дэри къытхуищӏа, щхьэж унафэ къытхуищӏар тщӏынущи, мы гъэм зали тщӏыну Алыхьым жиӏэмэ, залышхуэ. Хьэбэз районым ис цӏыхухэм я зэхуэсыпӏэ нэхъыщхьэу къэплъытэ хъуну Щӏэнхабзэм и унэ уардэм и пщӏантӏэ дыхьэпӏэм мы махуэхэм ухуакӏуэхэр йолэжь. ӏуэху куэд щыӏэ къуажэм дей, ауэ нэхъ ӏейуэ, нэхъ цӏыху нэхъ ӏухьэпӏэу, нэхъ зекӏуапӏэу урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ социально значимый объектхэм я бгъэдыхьэпӏэ, цӏыхухэм я лэжьапӏэхэм я бгъэдыхьэпӏэ, ахэм нэхъ щӏэх зэрытщӏынум, нэхъ щӏэх зэрыдгъэтэрэзыным дыпылъщ. Мыр сэ сипкъ къикӏкӏэ Министерствэ строительствэм обращаться дыщӏри, из регионального бюджета ахъшэр къытхуагъакӏуэри, Проект сытхэр дгъэхьэзырри, мис мыпхуэдэу щӏын щӏэддза. Хьэбэз къуажэм и купсэм спортым и унэ уардэр щаухуэн щӏадзэу иужьым зи ӏуэхур къызэтрагъэувыӏэжам ехьэлӏа зэпсэлъэныгъэхэри район администрацэм щрагъэкӏуэкӏыр. Дворец спортыр администрацэм зэрыпротиву щытыр, къагъэувыӏауэ щыта, ахъшэ иримыкъуу илъэситӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ. Иджы районым и нэхъыщхьэм Тимур Муаедович зэригъэзэхуэн щӏидзэри, ӏуэхур зэрихуэн щӏидзэри, Петербург компанием ищтауэ къыщӏэкӏа, сентябрь 22 годым, Алыхьым жиӏэмэ, зэрыжаӏамкӏэ, псоми жаӏар ящӏэжмэ, дутӏыпщыну. Иджыпсту щӏыгу зытетымкӏэ ӏуэху гуэрэхэр лэжьыгъэ гуэрэ кӏэрылъти, ар уже нэдгъэсыжа. Адрей къуажэхэм сыт хуэдэ лэжьыгъэ щевгъэкӏуэкӏрэ Хьэбэз къинэмыщӏауэ? Али-Бэрдыкъуэ къуажэ тротуарыр къуажэм и кӏыхьагъ дыдогъэс. Мис мы июним, Алыхьым жиӏэмэ, дыухыну ари. Пять километров 400 метров мэхъу абдей. Зеикъуэ къуажэм и кум щыщӏэдзауэ километритӏрэ ныкъуэрэ укъридэкӏуейуэ Хьэбэз лъэныкъуэмкӏэ ари зэтхъуэкӏыну асфальтри. Гъуэгур ари гъуэгур ӏейщ, кумб защӏэ, ари нэдгъэсыну. ФАП-хэр дыуха, Кызыл-Юрт, Хъумэрэн цӏыкӏу 350 метров къэнэжа асфальт тедмылъхьауи. ФАП-м нэс, Хъумэрэн Цӏыкӏу и дей, ари мы илъэсым телъхьэну Алыхьым жиӏэмэ. Цӏыхухэр екӏуэлӏэфу, скорэхэр екӏуэлӏэфу, псори тщӏыну. Гъуэгухэм къинэмыщӏауэ сыт хуэдэ ухуэныгъэ иджыри районым щекӏуэкӏхэр? Бесеней гъуэгу дэкӏыпӏэм и дей главар къыщыкӏуам, Рашид Борисбиевич дрипсэлъа ӏуэхугъуэм. Абым псы къыщӏож зы щӏыпӏэ дей къагъуэта. Сыт томылъхьэми, асфальт теплъхьэмэ, асфальтыр хьэлъэщи, мэцӏэнтхъуэж. Йокӏурэхыжри иджы гуп сэ гуп вгъэхьэзыри, къыжриӏа ди глава Тимур Маидович. Дахэ цӏыкӏуу къагъуэта псы къызыщӏэжри, абы елэжьын щӏадзэ. Ну ар нобэ дыдэ щӏэддзэфынукъым, тӏэкӏу иужь къинэну, ауэ ар ищӏыну. Иджысту Хьэбэз къуажэм и дей псы щӏэкӏын зэрыщӏадзэрэ куэдым яӏэжкъым. Унэ зэтетхэм псы дэкӏуеижкъым, джабэтесхэм псы дэкӏыжкъым. Иджы Хьэбэз къуажапщэм и дей зы трубащ долъхьэ. Мис куэд текӏынукъым. Ну, мис мы мазэм. Труба щӏэтлъхьэнущи, абыкӏэ къех трубаишхуэм тедгъэтӏысхьэну. Почти хьэблищ Хьэбэз къуажапщэм щыщу. Псы яӏэну, гъэмахуэ, щӏымахуэ зимыхъуэжу сыт щыгъуи псы къижыну фӏы дыдэу. Адрей къуажэхэр? Адрей къуажэхэм сельсовет главахэр къакӏуэу мы ӏуэхур хъукъым жиӏэмэ, хуэмурэ дыдоӏэпыкъу абыми. Иджыпсту Хьэбэз главаращ елъэӏуар Беслъэн Туаршыр. Иджыпсту абы и ӏуэху зыдоху. Махуэ къы псори занщӏэу пхуэщӏкъым дэ. Хуэмурэ, хуэмурэ, хуэмурэ илъэс бжыгъэкӏэ ямыщӏар нокӏуэ жыпӏэу псори пхуэщӏкъыми. Иджыпсту ипэ идгъэщар Хьэбэзыращи, ар дыщӏмэ итӏанэ акӏэ дыкӏуэтэн Алыхьым жиӏэмэ. Жьакуэ къуажэм щыщу Хэку зауэшхуэм хэтахэм я фэеплъыр щӏэуэ яухуэжыр. Абы щхьэусыгъуэ хуэхъуамрэ фэеплъым и теплъэу щытынумрэ, къинэмыщӏауэ къуажэм мы гъэм щрагъэкӏуэкӏыну ухуэныгъэхэмрэ теухуауэ къыкӏэлъыкӏуэ сюжетым къыфхуэтӏуэтэнущ. Федеральнэ программэм ипкъ иту нэгъабэ Жьакуэ къуажэм спорт площадкэ щаухуэну лъэкӏыныгъэ къыщыкъуэкӏым, щӏыпӏэу къыхахар еджапӏэ пщӏантӏэращ. Абы и инагъыр ирагъэхуэн папщӏэ, Хэку зауэшхуэм хэкӏуэдахэм я фэеплъыр ягъэкӏуэтэн къахудэхуащ. Мыбы ипэкӏэ памятник тщӏар къуажэм и къару зэхилъхьэри, ящӏауэ щыта. Мамхэгъ Чашиф жоу ди къуажэ архитектор, проектыр зыщӏари арат. Абы тхуищӏри, зыщӏа зэтезылъхьахэри зо ди къуажэ, ди къуажэхэм ящӏыжауэ щыта. Хэкӏуэдахэрат мыбдей тетар. Дэ хэмыкӏуэдауэ къекӏуэлӏэжахэри къуажэм щыщу дэкӏа, зэуа, я къару халъхьа текӏуэныгъэр къэтхьынуми, ахэри хэтыжу дыхуейт. Иджы Алыхьым жиӏэмэ, ахэри щхьэхуэу тетынэ, хэкӏуэдауэ къэзымыгъэзэжахэри щхьэхуэу тетынэ. Мис апхуэдэу нэхъ зэнэгъэсауэ, нэхъ убгъэдыхьэмэ, хэт и дадэ, хэт и дадэшхуэ дэкӏами илъагъуу щытынэ. Гонов Игорь Яхьяевич жо депутат Народного собрания, и адэ Яхьяр ди къуажэ щеджауэ щыта школым, мис мы дызыдэт школым къиуха. Игорь сэ си къару хэслъхьэну сыхуей, сщӏэну сыхуей, фэеплъу къыдэзнэну сыхуей, зыгуэр дэтыну сыхуей, жери, абы и депутатскэу 500 тысячыр къигъэкӏуагъэхэ. Адэкӏэ иримыкъунэр дэ зэхэтлъхьэнэ къуажэм народная стройка жауэ зэрыжаӏэм хуэдэу дызэхыхьэнэщи, хэт хуэщӏэр ищӏу, хэт ахъшэкӏэ, хэт и къарукӏэ, мис апхуэдэурэ дызэхыхьэнэщи, Алыхьым жиӏэмэ, дахэ дыдэу памятник дгъэувын ди мурад. Жьакуэ къуажэм щыщу Хэку зауэшхуэм хэтахэм я фэеплъым и теплъэр зэрыщытыным и проект бжыгъэм и нэхъыфӏыр къыхахащ. Вагъуэм ещхьу яухуэну блыным и пащхьэ мыужьыхыж мафӏэри иӏэнущ. Абы и хъуреягъыр ягъэдэхэнущ щхъуантӏэ дахэу илъэс псом итыну къэкӏыгъэхэмкӏэ. Къуажэ администрацэм и тхьэмадэ Хьэщыкъуей Руслан зэрыжиӏэмкӏэ, фэеплъым и ухуэныгъэр мы махуэхэм ирагъэжьэнущи, сентябрым еджэгъуэ илъэсыщӏэм техуэу къызэӏуахынущ. Абы къыдэкӏуэу еджапӏэ пщӏантӏэм щаухуэ спорт площадкэри нагъэсын я мурадщ. Дыздит щӏыпӏэри спорт площадкэ жыдоӏэ, национальный нацпроекткӏэ ящӏ, многофункциональная спортивная площадка. Джэгукӏэу щыӏэр ущыджэгу хъунэ. Мини-футбол жыпӏэми, волейбол, баскетбол, большой теннис, ручной мяч, мис а зи гугъу тщӏыхэр зыкъэмрэ щекӏуэкӏыну, мис мыри ящӏ. Мыри нагъэсын хуейуэ дожьэ, иджы хьэфэ щабэу трагъэлъэдэж, мыбы и щхьэм ягъэткӏури, а хьэфэр къызэрашынэра иджысту зэжьэ тезылъхьэнэ фирмэм гуроӏуэхэ иджыстуи, ар трагъэлъэдэжынэщи, ари Алыхьым жиӏэмэ, мазэ къакӏуэм сдавать тщӏыну. Площадкэр мелуанитхум щӏигъу и уасэ, нэгъабэ къыщӏадзэри, нэгъаби илъэсыщӏэм техуэу яухын хуея. Ауэ псори дэ къыдэлъытакъым, дызэрыхуей дыди хъукъыми, мы гъэм дыкъихьа, иджы мис мы гъэмахуэм яухын хуейуэра ари зэрыщытыр. Спорт джэгупӏэм и хъуреягъыр ягъэдахэу жыгыщӏэ цӏыкӏухэр хасэн я гугъэщ. Апхуэдэу еджакӏуэхэм мыбдеж спорт джэгупӏэ зэмылӏэужьыгъуэхэм зэрыхуагъэсэным къинэмыщӏауэ, шэджагъуэ нэужьым къуажэдэсхэми зыщагъэпсэхуфынущ. Ари мис мы гъэмахуэм зэфӏэкӏмэ, зы урам тщӏын ди мурадщ. Зы урам асфальту тщӏыуэ, зы урам мыасфальту тщӏын хуей. Асфальтыр иджыри дропсалъэ, ауэ мыдрейр Алыхьым жиӏэмэ уже хьэзырщ тщӏынэ, нэхъ урам нэхъ гугъухэр, нэхъ хьэлъу урам мис мы нэхъ джабэмкӏэ щыӏэхэр уэшх къешхмэ кърелъэсэх, гъуэгухэр хьэлъэ. Дауэрэ демылэжьами, махуэ къэс уи ӏэ кӏэрыпх хъукъым, гъуэгухэр ара зэрыщытри. Уэшх къызэрешхыу аргуэрыжу яужь уихьэжын хуей. Дэ нобэкӏэ техникэ диӏэу дрилажьэ абы тегъэпсыхьа техникэхэр ар щхьэхуэ. Ар къэтлъэӏухуэн хуей мэхъу, къаӏитхын хуей мэхъухэри, дэдейуэ дэ диӏэкъыми, дызэрыхуей дыдэуи тхузэкӏэлъыгъакӏуэкъым. Ауэ къыдоджэ, Аргун Олег и грейдер къытщхьопэ, и бульдозер къытщхьопэ, ауэдэу къыдохри зэлъыщӏыдогъэхьэж ди ӏуэхухэр тӏэкӏу. Ауэ дэ мис дэлъщ къуажэми мыарэзыныгъэ гуэрхэр яӏэ. И уэрамыр щыхуей дыдэм дей, си уэрамыр ӏей хъуащи, схуэфщӏ жаӏэмэ, занщӏэу тхуэщӏуи щыткъым. Сыту жыпӏэмэ, дыхуэмейуэракъым, тхузэфӏэкӏкъым, диӏэкъым зэрытщӏэн. Ар ухуейкӏэ или ухуэгузавэкӏэ пхуэщӏэкъым. Ар техникэ уиӏэн хуей, зэрелэжь уиӏэн хуей. И къэралми ауэдэ полномочиери тӏиха. Уэрам делэжьын дэ дыхуиткъым. Районный дорожный фонд жэуэ щыӏэщи, абы дыдэлажьэурэ докӏуэ дэри. Дызыхуейр заявкэ жыхуаӏэр идот. Мы уэрам дыхуей, мы уэрам дыхуей, зэрыхъукӏэ дывгъэщӏ жари. Ари дэгъуэу дагуроӏуэ, районнэ властри абы и ӏуэхукӏэ дэгъуэу къыддэӏэпыкъурэ. Ну, нэхъыфӏ тщӏыурэ дыкӏуэн Алыхьым жиӏэ. Жьакуэ жылагъуэм и псэукӏэр егъэфӏэкӏуэным папщӏэ иджыри ӏуэху куэд зэфӏэхын зэрыхуейр къызыгурыӏуэ къуажэ тхьэмадэм и къалэнхэр зэригъэзэщӏэнум хущӏокъу. Кушпэ Маринэ, Ашыбокъуэ Мыхьэмэт, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджыпсту ди къэхъукъащӏэхэр дакъикъэ зытӏущкӏэ зэпыдудынущи, иужьым нэтыныр къыпытщэжынущ. Лето будет чудесным с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельное белье, одеяло, дивандеки, скатерти, полотенца, халаты и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Наличные и безналичные расчеты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321-Б. Телефон 8 938 030 30 50. Инстаграм Жасмин Элит Текстиль 09. Ластерика! Удивительное эксклюзивное шоу с 12 июня в Кисловодском цирке. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Киско. Лыжи у печки стоят, Гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архизе, Зеленчукске, Тегерде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан Тебелдиге дери газ быргыланы тартып кошар мурат бардыр. Черкесск Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Нула районда яңы социаллык манелиги болгон мекандардын курулусу башталачак. Абаза район ақыҭқәа рԥныла аӡы агазааҭрақәа рыҵа ибзиахара аҟазла, егьи амҩақәа рыҟашьа ахьҵәрала анхарақәа акәшеит. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Академия российского телевидения и Союз журналистов России объявляют о приеме работ на участие в Национальной премии за высшие достижения в области журналистики ТЭФИ Мультимедиа. Участвуют все средства массовой информации. Подробности на сайте mmedia.tefi.ru. Накъыгъэм и кӏэухым къыщыхъуа махуэр игъэлъапӏэу щытащ Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхубэ усакӏуэ, тхакӏуэхэм я Урысей Союзым хэта Тут Михаил. Хьэбэздэс усакӏуэм и ӏэдакъэм къыщӏэкӏа тхыгъэхэмкӏэ игъафӏэрт и хэкур, и лъэпкъыр, и жылэр. Усакӏуэ цӏэрыӏуэ Тут Михаил теухуа гукъэкӏыжхэм дыхешэж ди корреспондент Къардэн Заремэ. Тут Михаил и япэ литературнэ тхыгъэхэр дунейм къытехьэн щӏидзат 1300 гъэхэм я кӏэхэм. И гъащӏэм Тут Мишэ и тхыгъэу мымащӏэ къыдэкӏат, ауэ а псоми профессор Бэчыжь Лейла нэхъ къахигъэщат усакӏуэм иужьрей илъэсхэм къыдигъэкӏауэ щыта Гухэлъхэр зыфӏища тхылъ зэхуэхьэсар. Бэчыжь Лейла пэублэ псалъэфӏ дыдэ зыхуитха тхылъым езы усакӏуэр хуабжьу щыгуфӏыкӏт, иригушхуэрт, сыту жыпӏэмэ езым и гъащӏэм нэхъыбэ дыдэу пщӏэ зыхуищӏ темэхэр къызэрыщыгъэлъэгъуам папщӏэ. Усакӏуэм фӏыуэ къехъулӏэрт усэ хъуэхъухэр, лъэпкъым и цӏыхушхуэхэр усэбзэкӏэ зыдигъафӏэхэр. Апхуэдэ усэ лӏэужьыгъуэхэр адыгэ ӏуэрыӏуатэм куэду хэтщ. Тут Михаил и лирическэ усэхэм я гугъу пщӏымэ, абы и творчествэм и деж лъагъуныгъэм увыпӏэшхуэ щеубыд. Сэ зэрегупсыс мащӏэмкӏэ тэрэзу къыслъытэкъым, Заремэ. Унагъуэ, бынунагъуэр сыт хуэдиз мыхъуами, нэхъыщӏэ дыдэращ нэхъ гулъытэ зыхуащӏыр. Уеблэмэ, пасэрей пщым жиӏа, еблагъэ щыжаӏэм, ӏэу, сэ нэхъ нэхъ пщы щӏэсмэ, мыбы себлэгъэнукъым, жи. Хьэуэ, хьэуэ, еблагъэ, зиусхьэн, жари, сабийр къыщыгъым щыгъуэ, алей, билей, бжесӏатэкъэ, жери жиӏа. Ар щӏыжысӏэр ара? Лъэпкъ щыхъукӏэ лъэпкъхэр фӏыуэ зэрылъагъун хуейщ. 2 500 илъэсым экземпляр минитӏ хъууэ къыдэкӏауэ щыта Гухэлъхэм и етӏуанэ ӏыхьэм ихуат Тут Мишэ итха поэмэхэр. ӏуэрыӏуатэр зи лъабжьэу щыта поэмэхэр бзэ шэрыуэкӏэ, бзэ къабзэкӏэ, гурыӏуэгъуафӏэу тхащ. Ахэм наӏуэ къащӏ усакӏуэм адыгэбзэр фӏыуэ зэрищӏэр, абы къинэмыщӏауэ ар екӏуу, ӏэзагъ хэлъу бзэм и беягъри къигъэсэбэпу зэрыщытар. Псалъэм папщӏэ, Жьуджалэ поэмэм и деж куэду къыщыӏэтащ цӏыху напэмрэ щӏыхьымрэ теухуа беягъхэр, ахэм я фӏагъыр дэтхэнэри цӏыхумкӏи абы мыхьэнэшхуэ зэриӏэр и тхыгъэхэм куэду хэӏущӏыӏу щищӏа ӏуэхугъуэхэм тету псэуныр и гъащӏэ мардэу къилъытэу езыри дунейм тетащ. Илъэс бжыгъэ хъужащ дунейм зэрехыжрэ, ауэ мыкӏуэдыжыну лъэпкъым къыхуигъэна тхыгъэхэр псэуху езы Тут Миши дунейм тетынущ «Сыножьэ» жыхуиӏэ уэрэд цӏэрыӏуэм ещхьу. Сыноплъыр уи бжэр хуэщӏами, сыпсэуэ сигу уимыхуэн. Сыноплъыр уи бжэр хуэщӏами, сыпсэуэ сигу уимыхуэн. Тхьэмахуэ блэкӏам Черкесск и деж щызэхэтащ Къэбэрдей-Балъкъэрым и цӏыхубэ артистхэу композитор цӏэрыӏуэ Къэбэрдокъуэ Муратрэ уэрэджыӏэ Бэрбэч Асчэррэ я концерт. Занщӏэу жыӏэпхъэщ мы концертыр ди республикэм и щӏэнхабзэ гъащӏэм и дежкӏэ къэхъукъащӏэ гъэщӏэгъуэныщэ зэрыщыхъуар. Республикэм щӏэнхабзэмкӏэ министрыр яхэту филармонием и зэхуэсыпӏэ пэшым цӏыхухэр зэрыщетӏысэхыу концертыр къызэӏуахащ Санкт-Петербург щылажьэ адыгэ макъамэтх цӏэрыӏуэ Къэбэрдокъуэ Муратрэ «Голос» жыхуиӏэ урысейпсо зэпеуэм и финалым щытекӏуа Бэрбэч Асчэррэ я концертыр. Пшыхьыр къызэӏуахащ Мурат езым аранжировкэ зыхуищӏыжа Уэзы Мурат пасэрей уэрэдым и макъамэмкӏэ. Щӏалитӏым я гъусащ Клевер камернэ квартетым и музыкантхэр, Даур Аслъэн куэдрэ жиӏэу дрихьэлӏэрт. Пасэрей адыгэ макъамэхэр макъищуи макъиплӏуи пхузэхотхыкӏ, апхуэдизымкӏэ зэщӏэжьыуэ и куэдщи жэуэ. Ар щӏагъэбыдащ нобэрей музыкантхэм. Шыкӏэпшынэ ӏэмэпсымэ зэхуэмыдэхэмкӏэ а зэщӏэжьыуэ телъыджащэхэр зэпэщхьэхуэу зэхэпхыу зэрыӏур цӏыхум гъэщӏэгъуэн ящымыхъуу къэнакъым. Мы илъэсхэм, илъэсипщӏхэм сэ гупсысэ сызыхуэкӏуара, Тхьэр и гупэкӏэ зыкъытхуигъэзэжа, къытхуэупса уэрэдыӏуэми, усакӏуэми, тхакӏуэми, мис мыхуэдэ гупхэми, а зытххэми, пшынауэхэми сытми-щэ, хуабжьу ныбжькӏэ сэ нэхърэ илъэс тӏощӏкӏэ, тӏощӏрэ пщӏыкӏэ нэхъыщӏэу куэд къыхыхьащи, абы къегъэлъагъуэ ди къэкӏуэныр зэрымахуэр. Ар хуабжьу си гуапэ, тӏанэ мыхуэдэ Бытырбыху. ӏуэху щищӏу, Бырдырху щригъаджэу, абы щеджауэ, езыр пшынауэу, фортепиано, пианинэ жыхуэпӏэхэм псоми европейми зэрыххэуэ тет ӏэмэпсымэхэм еуэу апхуэдэ лӏы Къэбэрдокъуэ Мурат. Тхьэм гъащӏэ кърит, Тхьэм нэхъри иригъэфӏакӏуэ. Абы и гъусэу нобэ къэкӏуа мис мы зэпеуэ зэхьэзэхуэ Урысей хэгъэгум екӏуэкӏхэм абы япэ увыпӏэ къэзыхьа Бэрбэч Асчэри Тхьэм гъащӏэ къаритхэ. Ахэр ди дежкӏэ къудейкъым зэрыхэгъэгуу, зэры-Урысей хэгъэгуу, зэрыхэуэ ахэр щыцӏэрыӏуэ. Ахэм дагъэгушхуэри, Тхьэм мис апхуэдэ пшыхь дахэхэр Тхьэм нэхъыбэ тхуищӏхэ. Къуршхэм елъэгэкӏыу зыфӏища композицэращи, Къэбэрдокъуэм и музыкэм унехьэс ӏуащхьэмахуэ щыгуи. Бгыщхьэхэм махуаем къыщекӏуэкӏ жьапщэшхуэ щызэхыбох виолончелым и къэукъубей макъамэм. Скрипкэ гумащӏэм зэхыуегъэх махуэ дыгъэпсым мамыру къежэх псыӏэрышэ цӏыкӏум и уэршэр макъыр, хьэмэ псыхьэ кӏуа пщащэм гъатхэ псынэпсым къыхуигъэуш гурыщӏэм щыщ пычахуэхэр. А псор здызэхэухуэна композицэм тынш дыдэу уи нэгу къыщӏегъэхьэр бгылъэ хэгъуэгум къыщекӏуэкӏ гъащӏэм и теплъэгъуэхэр. Уэ сытым щыгъуэу пӏэрэ ущыдихьэха макъамэ, макъамэ тхын сыт щыгъуэ? Макъамэ тхыныр илъэс пщыкӏутӏ щыхъум щыгъуэ щӏэздзауэ арат макъамэ зыгуэр стхыуи, ауэ абы ипэкӏэ си анэ-адэр музыкэ фӏыуэ йоуэ, си адэр гитарэм фӏыуэ еуэфт, си анэр иджыпсту виолончелым оркестрым щолажьэ, абы зыгуэр зыгуэр схузэфӏэкӏым абыхэм къахэкӏа хъунщ. Музыкальнэ школым сратри адэкӏэ, адэкӏэ псори хъуащ. Музыкальнэ еджапӏэ уздеджа дэнэ? Налшык курыт еджапӏэ етӏуанэ музыкальнэ. Налшык укъыщыхъуа? Нтӏэ, Налшык сыкъыщыхъуа, абы илъэс тӏощӏрэ дапщэ, тӏощӏрэ тху хъуф, е тӏощӏрэ щы, тӏощӏрэ плӏы хъуф сыдэса, нтӏэ. Сценэм къыщекӏуэкӏыр зэхэзыхам телъыджэ щымыхъункӏэ ӏэмал имыӏэу зэхэтащ концертыр. Музыкальнэ хабзэфӏхэр къыздекӏуэкӏ Къэбэрдей-Балъкъэрым къыщыхъуа композитор щӏалэм ахэр зыщӏишауэ и дэтхэнэ нотэми щызэхыбох и хэкум хуиӏэ гурылъхэр, абы едаӏуэм тынш дыдэу зыхещӏэр. Нэхъыбэу къеджар уи пщащэ цӏыкӏура? Скрипкэ йоуэ жари. Ае. Абы хуэзышауэ арауэ пӏэрэ? Скрипкэр езым къыхиха, сэ згъэщӏагъуэу езыр зыхуеяра, сэ пианинэм сыкъэкӏуэну сыхуея фортепианом, ауэ скрипкэм сыхуейщ щыжиӏэм, дыгуфӏэри дгъэкӏуа, мы гъэм къиуха. Иджы мис Къэбэрдокъуэ Мурат къыздэкӏуам хуабжьу дигу ирихьу, хуабжьу дежьу дгъэкӏуащи, дызэрыщымыгугъауэ дахэу, дызэрыщымыгугъауэ фӏы дыдэу къыщӏэкӏауэ. Концертым и етӏуанэ ӏыхьэм и гугъу пщӏымэ, ар зэрыщыту зэхэтащ Бэрбэч Асчэр игъэзащӏэ пасэрей адыгэ уэрэд защӏэкӏэ. Филармонием щӏэсар ӏэгуауэ мыухыжкӏэ пыкъуэкӏащ гъэзэщӏакӏуэ цӏэрыӏуэ Голос урысейпсо конкурсым и еянэ зэхэшэгъуэр къэзыхьа уэрэджыӏэ актёр цӏэрыӏуэ Бэрбэч Асчэр. Черкесск мыр уи щыпэ къакӏуэ, Аскер? Хьэуэ, мыбы ипэкӏи дыщыӏа, как Кофе Тайм жыхуиӏэ ансамблым и гъусэу дыкъэкӏуауэ щыта. Астемыр и концертышхуэ щекӏуэкӏти, ӏэджэ щӏауэ нтӏэ. Абы щыгъуэ дыхэта. Уей, гуапэу дыкърагъэблэгъам дыгъэри къытхуопс. Сыт щхьэ? Нтӏэ, махуэфӏ хъужа, сыт щхьэ жыпӏэмэ, Къэбэрдеймкӏэ дыкъыщеблэгъэжа къудейм щыгъуэ уэшхыр зэпымыууэ къешхт. Майм и тӏощӏрэ им зэхэта мы концертым щӏэсыну зи насып къихьа цӏыхухэм дехъулӏащ жаӏэу щӏэкӏыжт. Эпидемие щытыкӏэм къызэригъэувымкӏэ, залым щӏэхуэнум и зэхуэдитӏращ билетыр зращар. Абы къыхэкӏыу еплъар мащӏэщ жыпӏэ хъунущ, ауэ дэ тетхамкӏэ дывдэгуэшэну лъэкӏыныгъэ диӏэщ. Концертымрэ щӏалитӏым жаӏамрэ дгъэлъэгъуэнущ гъубж къакӏуэхэм ящыщ зым. Къардэн Заремэ, Урым Ислъам, Ашыбокъуэ Мухьэмэд сымэ Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Кипр хытӏыгум щыщыӏэ Лимассол къалэм деж самбэкӏэ Европэм и чемпионат щекӏуэкӏащ. Абы къекӏуэлӏахэт къэрал тӏощӏрэ хым я лӏыкӏуэхэр. Урысейм и бэнакӏуэ гупым хэту дыщэ медалхэр къыщалъэщын яхузэфӏэкӏащ Къэрэшей-Шэрджэсым щыщхэу Пӏэпшу Азнауррэ Гербеков Асчэрбийрэ. Адэкӏэ къыпищэнщ Щакӏуэ Мусэлий. Занщӏэу къыжытӏэн хуейщ ди хэгъуэгум и щӏалэ куэд самбэмкӏэ Европэми дуней псоми я цӏэр щагъэӏуауэ зэрыщытыр. Ди республикэмрэ Ставрополь краймрэ я зэпылъыпӏэм деж мыӏэчлъэч кърагъэблэгъэжахэм зы гъэщӏэгъуэн гуэр зэдахьыр. Европэм щытекӏуа щӏалитӏым я хьэлъагъыр зэхуэдизщ. Дэтхэнэ зыми къишэчыр кило блыщӏрэ бгъущ, ауэ Пӏапшур. щӏалэгъуэм я утыку ихьэгъуэрщ щыбэнар. Гербековыр здызэӏар балигъ хъуахэм я ехьэехуэрщ. Ащэрбий финал ихьэгъуэм къыпэщӏэхуар Болгарым и пелуан щӏалэти, зэхуэзэгъуэм хухэха зэманыр иримыгъэкӏыу къыпэщытар хигъащӏэри пьедесталым и щыгур къилъэщащ. Текӏуэныгъэр къахьу дыщэ медалхэм къагъэжыджэрауэ къэкӏуэжа ди щӏалэхэр Къэрэшей-Шэрджэсым гуфӏэгъуэм хэту шыгъупӏастэкӏэ кърагъэблэгъэжащ. Дэри иужьрей махуэм Пӏапӏшу Азнаур здыщеджэ Къэрэшей-Шэрджэс академием дыкӏуащ дыдэуэршэрыну. Езы Азнаур къытхуиӏуатэмрэ къыджиӏэмрэ дыхэдаӏуэмэ тфӏэфӏти ара, мыпхуэдэу дыщӏызэхуэзар. Мыбы зыщигъэсэну сыхьэтыпэр пщыхьэщхьэ нэхъ хэкӏуэтауэ, дэ пщэдджыжьым жьыуэ мыпхуэдэу къэдубыдауэ тӏэкӏу депсэлъэну арат ди ӏуэхур зытетыр. Ара, Азнаур, хуабжьу дыпхуогуфӏэ, хуабжьу дыбгъэгуфӏа икӏи дыбгъэгушхуа, псом хуэмыдэу ди щӏалэгъуалэм уи гугъу ящӏыр, интернетым дей хъуэхъу дахэхэри къыщокӏуэкӏри, абы къыхэкӏкӏэ. Япэ дыдэ спортзалым ущыщӏыхьамрэ зи дей укӏуамрэ мис абыкӏэ къедгъэгъажьэ ди псалъэр. Си адэм 2012 годым сыкъишэри Пчелкин и залым дей. Абы щӏэздзэри и вот по сегодняшний день абы дей сокӏуэ. Бжьыпэр щыбубыда дыщэ медалыр къэпхьауэ ара зэрыщытыр? Иджысту узэплъэкӏыжмэ, Кипрым дей хэт нэхъ гугъу уздехьар? Уи гъэсакӏуэр намыгъэкӏуауэ жаӏэ мы пандемием и цӏэкӏэ, Абытӏэ Марат. Ягъэкӏуатэкъым, цӏапӏэу сыхуейт нэкӏуэну, къыздэӏэпыкъунут абдей. Ауэ все равно телефонкӏэ дызэпсалъэри, псори къызжиӏэри, абы щхьэкӏэ сытекӏуа. Финальнэ встречэм де грузинский борецым и борьбар псори къызжиӏэри, си закъуэ зыгуэрхэр хэслъхьэри, и апхуэдэу партерым де дылажьэ хуэдэу и отстоять а схваткэр. Хыфӏэздзэри, два балла къисхри, и до конца схватки апхуэдэу дыщытри, и сэ сытекӏуа. Укъэкӏуэжа иужь уи гъэсакӏуэр ар зэрыгуфӏам сэ шэч къытесхьэкъым. Езы Марати мис апхуэдэу Европэм дей щытекӏуауэ щыта, Европэр къихьауэ щыта, сэ сощӏэжыр. Мис текӏуэныгъэр пӏыгъыу укъэкӏуэжа иужь, дауэ абы зыкъыпхуищӏа? Гуфӏахэр къызэхъуэхъуа, но мыбыкӏэ дыкъэувакъым, иджыри, иджыри хэлъхьурэ, хэлъхьурэ, иджыри дыкӏуэтэн хуейуэ. Если честно, мы ждали этой победы на Европе. Дэ ди гъэсэн псори ӏэмалыфӏэхэу, ерыщхэу, щӏалэ быдэхэу дгъасэ къудей мыхъуу, гъащӏэм хэплъэфхэу, нэхъыщхьэжыр аращи, цӏыхугъэ зэрахэтлъхьэным дыпылъщ. Нобэкӏэ Азнаур хуэдэу цӏыхугъэ зыхэлъ, зэхэщӏыкӏ дахэ зиӏэ ди деж къакӏуэхэм яхэткъым. И псалъэр щабэу, и макъыр щэхуу, гъэсакӏуэм жиӏэр ерыщу зэфӏехыр. Нобэрей ехъулӏэныгъэм а щӏалэм и щхьэр игъэунэзэнкъым, мыр и пэщӏэдзэу дунейпсо спортым Азнаур щехъулӏэфыну дэ долъытэр. Апхуэдэу ди нобэрей псалъэ кӏэщӏыр дыухынщи, Тхьэм жиӏэмэ, иджыри гъащӏэ къытпэщытщ, щӏы тпэщылъщ, уэ ущӏалэ дыдэ, мыр уи япэрей ехъулӏэныгъэшхуэ дыдэу дэ добж, дыщэ медалымрэ хамэ къэралым текӏуэныгъэ къэзыхьу къакӏуэж хабзэхэм я дипломхэр мис мыпхуэдэу щыту, ауэ сыт щыгъуи сэ гу зылъыстар ӏэкӏэ тхауэ щытщ. Дэ ди дей зэрыбымкӏэ тедзауэ сыту апхуэдэурэ зэрыщытри, сэ мис мы уи ехъулӏэныгъэмкӏэ, мыпхуэдэ уи ехъулӏэныгъэ лъэрыхьымкӏэ сыпхуэхъуэхъуэну сыхуей, самбэми дзюдоми ущехъулӏэну. Нобэ уи кӏэныр къызэрикӏам хуэдэу, уи пщӏэнтӏэпсыр псыхэкӏуадэ зэрымыхъуам къыхэкӏкӏэ уехъулӏэну, спортым и ӏуащхьэшхуэм удэкӏыфыну сыхуейщи, Тхьэм ар къыбдигъэхъу, Азнаур. Щакӏуэ Мусэлий, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэ нэтыныр и кӏэм нэсащ, иджыпсту феплъ нобэ дунейм и щытыкӏэнум. Фыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ. Шэджагъуэ нэужьым уэшх къытрипхъэнкӏи хъунщ. Жьыр ищхъэрэмкӏэ къыпхихунущ метрипщӏым нэс секундым ику. Махуэм градус 92 хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градусийкӏэ хуэбэнущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус 90-м нэс хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градусибгъукӏэ дэкӏуеинущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус 31-м нэс хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градус 9 кӏэ хуэбэнущ. Нобэ Черкесск и деж пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, махуэм градус 91 хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градус 7 нэс хуэбэнущ.